Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. As you know that we discussed about the applications of first law of thermodynamics, and in your previous lecture we discussed first two applications of first law of thermodynamics, that are isobaric process and isochoric process. Now in this lecture we discuss the third application of first law of thermodynamics, that is isothermal process. Isothermal process is a thermodynamic process which is carried out in such a way that the system undergoes changes but the temperature of the system remain constant. That isothermal process we call the that thermodynamic process we call the isothermal process. Mean we have a system in which there may change in other state variable but there is no change in temperature. So that thermodynamic system we call that thermodynamic process we call the isothermal process, in which there is may change in volume, there may change in pressure, but there is no change in temperature of the thermodynamic system. That thermodynamic process we call the isothermal process. Let's we consider an ideal gas that is enclosed inside a container. Here we only contain the ideal gas inside container because the temperature of ideal gas only depend upon the temperature of the system. It's not depend upon the volume of the system. You know that whenever a system expand, then due to expansion volume increases and there is change in temperature. Whenever there is expansion, the temperature of the system decreases, and when you compress the system, the temperature as a result increases. But here you consider the ideal gas. For ideal gas, the internal energy just depend upon the temperature. Internal energy now not depend upon the volume. Whenever there is expansion or contraction in the system, as a result of contraction or expansion, there is change in volume, but there is no change in internal energy, because here you consider the ideal gas, and for ideal gas internal energy doesn't depend upon the volume, it's just depend upon the temperature. If you keep the temperature constant, then there is no change in internal energy, there is change in other state variable. So you consider the gas molecule, ideal gas molecule, which confined inside a container, and that container have insulating wall and conducting base, and you have a movable piston above that container, and you place that container over a heat reservoir. Heat reservoir mean this is a reservoir that contain large heat capacity. So you placed that container over a heat reservoir and you allowed that container to expand. When means you allowed that system to expand. When this system containing ideal gas expand, then there is, as a result of expansion, there is increase in the volume. Right? Originally you consider the volume of the temperature, volume of the system V1, pressure of the system P1, and temperature T. Now when you allow this system to expand, as a result of expansion, there is increase in the volume, there is change in the volume, and when there is change in volume, then there is change in pressure. As a result of expansion, there is also change in temperature. You know that when there is expansion, then there is decrease in temperature, and when there is compression, there is increase in temperature. But you place that container over a heat reservoir, so the change in temperature is compensated by the heat flowing from reservoir towards the system. यहाँ पे आपने जो सिस्टम लिया हुआ है, इसको जब आप एक्सपेंड करते हैं, पिस्टन अपवर्ड मूव करता है, तो पिस्टन अपवर्ड जब मूव करेगा तो सिस्टम एक्सपेंड होगा, गैस मॉलिक्यूल्स जो है इनका वॉल्यूम इंक्रीज करेगा, प्रेशर डिक्रीज करेगा. ओब्वियसली यहाँ पे टेम्परेचर जो इसका जो टेम्परेचर है एक्सपेंशन के रिजल्ट में वो भी डिक्रीज होगा. लेकिन आपने इस कंटेनर को, इस सिस्टम को रखा हुआ हीट रिजर्वायर के ऊपर, तो यहाँ पर जो टेम्परेचर का डिक्रीज होगा, पहले जो टेम्परेचर T था उससे टेम्परेचर कम हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे आपने उसको रखा हुआ हीट रिजर्वायर के ऊपर, वही वाला टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहेगा, सेम रहेगा, ड्यू टू फ्लो ऑफ हीट फ्रॉम रिजर्वायर टुवर्ड्स द सिस्टम. सो एज a result of expansion, there is change in temperature, there is change in volume, there is change in pressure, but temperature remain constant because heat flow from reservoir towards the system. So that thermodynamic process which you carried mean the thermodynamic process mean there is expansion in the system.
You carried it in such a way that there is change in temperature, volume, there is change in the pressure, but temperature remain constant. That thermodynamic process you call the isothermal process. As we already discussed it, we contain the ideal gas inside a container, means our system is ideal gas, and for ideal gas internal energy just depend upon temperature. Change in internal energy just depend upon temperature. When there is change in temperature, then there is change in internal energy. But in this process there is no change in temperature. There is just change in volume as well as change in pressure, but temperature remain constant. So when temperature remain constant, then internal energy of the system also remain constant. So change in internal energy for isothermal process is equal to 0. If you write the expression for first law of thermodynamics, that the heat supplied to the system is equal to change in internal energy plus change in work done. But in this system, you supply the heat to the system, there is expansion in the system, means there is thermodynamic process, but temperature remain constant. And when temperature remain constant, then internal energy remain constant. So this term of first law of thermodynamic process become 0. So you can write the expression for first law of thermodynamics, that del Q is equal to zero plus del W. Instead of del U, you put 0, because temperature remain constant due to constant temperature. Internal energy also remain constant, so change in internal energy become 0, because del U represent the change of internal energy. System have certain internal energy, but there is no change in internal energy because there is no change in temperature. So first law of thermodynamics for isothermal process become del Q is equal to del W. Here you take the expansion in the system, means system expand, there is work done. वर्क डन क्या आपके पास, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट. यहाँ पे सिस्टम फोर्स एक्सर्ट कर रहा है और आउटवर्ड एक्सपेंड हो रहे हैं. डिस्प्लेसमेंट भी है, फोर्स भी, प्रेशर लग रहा है सिस्टम पे. ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास वर्क डन हो रहे हैं. जो आप हीट सप्लाई हो रही है रिजर्वायर से, इट्स जस्ट यूटिलाइज फॉर डूइंग वर्क. देयर इज नो चेंज इन इंटरनल एनर्जी. ऑल द हीट ट्रांसफर्ड फ्रॉम हीट रिजर्वायर टू द सिस्टम इज कन्वर्टेड इन वर्क डन. इट्स यूज्ड फॉर चेंजिंग वर्क डन. देयर इज नो चेंज इन द इंटरनल एनर्जी. और अगर आप इसी सिस्टम को आप कॉन्ट्रैक्ट करवाना चाहें, तो यहाँ पे आपके पास सिस्टम जब कॉन्ट्रैक्ट होगा, अगेन यू नो डेट व्हेन टेम्परेचर सिस्टम कॉन्ट्रैक्ट, देयर इज चेंज इन टेम्परेचर, देयर इज चेंज इन प्रेशर एज वेल एज चेंज इन वॉल्यूम. जब आप इसको कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, पिस्टन को डाउनवर्ड पुश करेंगे तो सिस्टम कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा. तो यहाँ पे सिस्टम जब आपके पास कॉन्ट्रैक्ट होगा तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, और वॉल्यूम डिक्रीज होगा ऑब्वियसली यहाँ पे आपके पास प्रेशर इंक्रीज करेगा, और यहाँ पे प्रेशर और वॉल्यूम के चेंज की वजह से टेम्परेचर कब चेंज आएगा, सिस्टम का टेम्परेचर भी इंक्रीज करेगा. बट in that case, in case of contraction in the system, you place that container over a लो टेम्परेचर रिजर्वायर. तो यहाँ पे आपके पास टेम्परेचर का जो इंक्रीज आएगा, तो वहाँ पे जो हीट फ्लो करेगी फ्रॉम सिस्टम टू दी लो टेम्परेचर रिजर्वायर, कोल्ड रिजर्वायर. यहाँ पे हॉट रिजर्वायर की जगह आप कोल्ड रिजर्वायर रखेंगे, तो कंप्रेशन के रिजल्ट में जो एक्स्ट्रा हीट यहाँ पे आएगी, टेम्परेचर का जो राइज होगा, वो हीट फ्लो कर जाएगी कोल्ड रिजर्वायर को. एज रिजल्ट आपके पास टेम्परेचर जो है अगेन कॉन्स्टेंट रहेगा. वॉल्यूम डिक्रीज करेगा, प्रेशर इंक्रीज करेगा, वॉल्यूम और प्रेशर का चेंज आएगा. बट इन केस ऑफ कंप्रेशन देयर इज नो चेंज इन दी temperature of the system. That thermodynamic process you also call the isothermal process. Now if we draw the graph between pressure and volume for isothermal process, you discussed that in isothermal processes whether there is compression, there is expansion. In both cases there is change in volume as well as change in pressure, but temperature remain constant. So if we take the expansion, in expansion initially the pressure of the system is greater, volume is less, and as a result of expansion volume increases and pressure decreases. तो इनिशली जब आपके पास जो एक्सपेंशन का जो आप सिस्टम लेते हो, यहाँ पे आपके पास प्रेशर की जो वैल्यू है वो ज़्यादा है, और यहाँ पे वॉल्यूम आपने प्लॉट किया एक्स एक्सिस पे और प्रेशर प्लॉट किया वाई एक्सिस पे. तो इनिशली आपके पास वॉल्यूम कम था बिफोर एक्सपेंशन, तो यहाँ पे बस वॉल्यूम कम था, प्रेशर की वैल्यू उस टाइम पे यहाँ पे ज़्यादा है. ठीक है, जैसे सिस्टम एक्सपेंड होता है तो एक्सपेंशन के रिजल्ट में प्रेशर जो है वो डाउनवर्ड डिक्रीज करता है. अब इस पॉइंट पे जब आपके पास प्रेशर आफ्टर एक्सपेंशन सिस्टम इस पॉइंट को रीच कर जाता है, तो यहाँ पे आपके पास प्रेशर जो है वो आपके पास कम हो जाता है, और वॉल्यूम जो है लॉन्ग एक्स एक्सिस और सेंट्रल एक्सिस ज़्यादा हो रहे हैं. इनिशियली आपके पास प्रेशर ज़्यादा, वॉल्यूम आपके पास कम, और यहाँ पे आपके पास ये वाला जो ग्राफ है विद पैसेज ऑफ टाइम आपका सिस्टम एक्सपेंड होता जा रहा है, वॉल्यूम इंक्रीज करता जा रहा है,
यहाँ पे प्रेशर डिक्रीज करता जा रहा है, तो और प्रेशर और वॉल्यूम को जब पास इंक्रीज और डिक्रीज और लीनियरली यू गेट दिस ग्राफ. This graph show that there is change along the vertical axis as well as along horizontal axis. Mean there is change in pressure as well as there is change in volume, but temperature remain constant. So that system in which there is change in pressure as well as volume but temperature remain constant, that thermodynamic system you call the isothermal process. और initially अगर आप सिस्टम की कंट्रैक्शन करवाना चाहे तो कंट्रैक्शन में आपके पास वॉल्यूम पहले ज़्यादा होगा, प्रेशर कम होगा, तो यहाँ पे आपके पास जो फाइनल जो स्टेट आएगी वहाँ पे वॉल्यूम कम हो जाएगा, प्रेशर ज़्यादा होगा. तो यहाँ पे आपके पास जो ग्राफ होगा यू प्लॉट इट फ्रॉम डेट पॉइंट टू डेट वन, और फॉर एक्सपेंशन यू प्लॉट फ्रॉम डेट पॉइंट टू डेट वन. सो डेट इज़ द ग्राफ फॉर pressure and volume in case of thermodynamic isothermal process, and that graph you call the isotherm. This all about the isothermal process. In next lecture inshallah we discuss the last application of first law of thermodynamic process, that is first law of thermodynamics, that is adiabatic process. If you have any question you can ask in your WhatsApp group. Thank you. Allah Hafiz.